15 nyi htaˇ leh awˬ suhˉ htaˇ, k'oˆ laˇ hk'a shuˍ bon paˇ teˇ hpaˍ leh kaˍ maˍ kaˍ g'a teˇ g'aˇ k'o henˇ hpehꞈ ve leh ngaˬ hui bon paˇ kanˉ henˇ awˬ lawn leh 15 nyi htaˇ teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ mawˬ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui Taiwan missionary a ca chaweh hpehꞈ ve yoˬ leh, hk'e pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ a e laꞈ shiˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve Hk'e te tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ htaꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha law caˉ taˍ leh, maˍ tuˬ tiˉ veuꞈ laˇ chehˇ pa taw leh, htaꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hk'a leh, leuˉ leh na g'a tcuh gaˇ ve a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ maˍ-oˬ, teˇ maˍ leh awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ g'a k'o, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ yoˬ naˉ neˬ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chaw shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ chi a, taˇ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, Yaˇ hpu G'uiˬsha ceh a yeˇ te leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ a yeˇ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ chehˇ ve chi maˇ biˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ. Chi awˬ lawn shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ lawn, Yaˇ hpu awˬ lawn, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn shehˆ ceuˬ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ leh, hk'a shuˍ shuˍ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yawˇ hui kanˉ te kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, a shaꞈ hui kanˉ te kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi awˬ lawn yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ co-e htaˇ, Awˬ ha hpu teˇ maˬ tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te leh, Awˬ ha hpu teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ chi tiˉ te k'oˆ ve k'oˆ te maˇ heˆ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chaw caˉ daꞈ paw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ma a shu kuiˬ le. Hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te chehˇ nawˬ maˇ yonˍ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha te chehˇ leh Yaˇ hpu G'uiˬsha nawˬ maˇ yonˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi awˬ lawn shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chi htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ maˇ na g'a teˇ htaˇ liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˇ nyi leh maˇ g'a teˇ htaˇ, yaꞈ k'ai kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ hk'e ca yaꞈ k'ai laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ nawˬ chaw hk'awˇ maˇ na ve teˇ ceuˬ k'oˆ ma le. Yawˇ hk'aˇ nawˬ awˬ moˍ hpaˆ k'ai leh, mawˬ ve awˬ ha teˇ hk'awꞈ cuˇ k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh, te tawˆ la kaꞈ cawˬ ve. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te awˬ laꞈ caˉ taˍ leh le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, ngeuˍ peuˬ k'o kanˉ te piˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ ceh htaˇ, yaꞈ k'ai awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw, teˇ pawˆ ha lehˬ tuˬ cawˬ hk'e le, teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aw lo te ve kanˉ awˬ htaꞈ hpawˇ te ve kanˉ cawˬ ve, awˬ hk'aw hpawˇ te ve kanˉ cawˬ ve le. Chi ngaˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ceh yaꞈ la leh kanˉ te ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ chi miˬguiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpanˍ ve chi nawˬ nyi a nyi, luˬ k'ai ve miˬguiˬ hk'a nyiˇ laˬ k'awꞈ k'awꞈ nyiˇ, hk'awꞈ k'awꞈ nyiˇ chi laˬ k'awꞈ g'a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ gu te ve teˇ htaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawˉ hk'aw kanˉ taˍ te ve lehˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ taˍ te leh awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ daꞈ ve kehˬ ve kanˉ taˍ te ve. Shaˍ shoˍ awˬ hk'oˆ lo, shaˍ shoˍ taˇ te chaw teˇ hinˉ g'aˇ lehˬ, iˉ mvuhˇ paˇ kaˇ piˉ lawˬ paˇ kaˇ teˇ hpaˍ te yawˇ dawˆ pehˍ g'a le, teˇ hinˉ g'aˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ suhˍ shaˍ tiˉ k'o te pehˍ maˇ g'a. Lehˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui maˇ dawˆ pehˍ sheˍ htaˇ, shaˍ shoˍ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma yaꞈ la le. Awˬ ha hpu yawˇ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh teˇ hinˉ g'aˇ kaꞈ maˇ pehˍ g'a ce. Lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve caˇ paˍ g'aˇ ve cawˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hk'oˆ yaꞈ la leh kanˉ te htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na shaˍ shoˍ hk'e ve lehˬ, laˇ caˬ shiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ kaꞈ tzuhꞈ suhˍ g'a ve k'oˆ ve. Lehˬ, hk'e ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo hk'a nyi a nyi, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ k'oˆ ve, awˬ hk'aw maˇ chehˇ sheˍ ve hk'e g'a, awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ lehˬ, chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ la ve kanˉ yawˇ te ve. Liꞈ hpu suhˉ k'awꞈ gaˬ leh yaꞈ nyi co-e htaˇ, awˬ piˍ kaꞈ yawˇ maˇ baˬ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ te awˬ hk'oˆ yaꞈ la teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ baˬ leh, nyiˇ hpu teˇ hpu k'awꞈ te cawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ la ve. Lehˬ, chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaˇ g'a le, ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ hui k'o daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ la ve, chehˇ peuˬ k'awꞈ dawˇ kaꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ kuˬ tuˬ maˇ loˍ laˇ, loˍ ve. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ hk'aw lo yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh hiˆ tcuhˉ ve, yawˇ awˬ to hk'aw chehˇ ve leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'oˆ yaꞈ la tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ maˇ loˍ laˇ, loˍ ve. Leh chi htaꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw dawˬ nyi a nyi le. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te tuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi le le maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ kaˇ laˇ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'a kaˇ chehˇ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu cuˇ leh suh ve teꞈ tu la ve, a naˍ ve teˇ hpaˍ gu na e maˇ mawˬ laˇ mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ leh yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma chi maˇ pa sheˍ le. Nyi ma maˇ pa mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ, g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ pa. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui maˇ chehˇ sheˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ g'a teˇ g'aˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shu ve k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui maˇ chehˇ sheˍ, yawˇ hui maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve cawˬ ve ceˇ. Leh mvuhˇ hk'awˇ mvuh beh daꞈ ve le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'o hpu shi aꞈ sheˉ lai chehˇ sheˍ-aˬ le. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ peˍ g'a nyi pehˍ haˉ ve. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ hpehꞈ leh Peˍtruˆ hk'e k'o tawˇ ceh ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ na g'a hpuˇ a laˇ k'o, yawˇ maˇ kawˆ laˇ. Kawˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˇ ve le. Hk'e te Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ te le, nyi ma maˇ heˆ jaˇ le. Yeˍsuˆ hpehꞈ la ve le, paw hkuˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ aˉ hk'aw g'awˬ leh maˇ tiˉ naˍ paw hkuˇ teˇ g'aˇ chaw chehˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ ve, bon hkawˇ teˇ geh na chehˇ ve, kaˇ chehˇ ve, bawˬ chehˇ ve, hk'e yawˇ hui nyi ma chi maˇ peˍ pa sheˍ. Awˬ suhˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ gaˬ sheˍ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shu ca hpeh la htaˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ maˇ chehˇ-oˬ hpaw peuˬ kawˆ ve, hpawˇ-eˬ teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ ma ceh awˬ leh meuˇ laꞈ ka paˇ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le, kawˆ ve hkiˉ ve, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve teˇ leh teˇ g'aˇ le, tawˇ hkawˇ lehˬ kaˇ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ k'o maˇ g'a sheˍ pa taw le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 20, ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ le, cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaˇ yawˇ hk'aˬ k'oˆ piˇ le. Yoˇhanˬ 20 ehˉ 22, yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ meuˆ peu leh k'oˆ ve ceˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, dawˇ geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ hk'e taˍ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ le, bawꞈ k'aw te leh hpuˇ te leh k'oˆ piˇ leh, awˬ shaˉ meuˆ piˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh ve. Haꞈ yuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi htawˇ g'a ve chi awˬ hk'aw hpawˇ g'a ve le. Awˬ hk'aw ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yeˇ tcuhˉ ve chi teˇ maˬ g'a ve le, chi teˇ maˬ g'a ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ k'oˆ piˇ le, maˇ taˆ kuiˬ teˇ ceuˬ nawˬ hui hk'a dehꞈ lawˇ-a. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ nawˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la ce ceh, nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve taˇ tawˆ-e k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'aw ve teˇ maˬ yeˇ tcuhˉ ve g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma lo, awˬ ha daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngeuˍ pfuhˍ ve a loˍ ve chi ngeuˍ pfuhˍ ve k'oˆ ve laˇ awˬ liꞈ hk'aw lo le, cawˬ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw chehˇ la, ngeuˍ pfuhˍ ve a yawˇ hui g'a hkanˍ htaˇ, Peˍtruˆ k'awꞈ htaˇ hk'e le Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ maˇ k'oˆ. Bon hkawˇ taˇ maˍ k'oˆ ve, ngaˬ maˍ ve, ngaˬ kuˇ jaw mawˬ jaw leh ngaˬ kaˇ jaw ceh ngaˬ maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ haˉ ve hk'aw lo te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Peˍtruˆ teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ, bon maˍ ve chaw 3000 g'aˇ pa ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ maˇ kawˆ hkanˍ suh haˉ ve, k'awꞈ htaˇ teˇ g'aˇ hk'aw e peuˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mvuh gaˇ ve, chi lehˬ hk'e chi hk'e maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e te ha daꞈ pehˇ daꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ha daꞈ pehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha chi teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'oˆ ngeuˍ pfuhˍ htaˇ lehˬ, kanˉ te htaˇ, awˬ hk'oˆ hpawˇ ve lehˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ chi ngaˬ hui jawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi nawˬ dawˬ heuˆ hpehꞈ ve, dawˬ heuˆ hpehꞈ ve, nawˬ dawˬ heuˆ laˇ teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le Awˬ ha hpawˇ ve lehˬ, caˉ daꞈ leh mawˬ k'ai ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo hpaw ve, chi teˇ hpaˍ Awˬ ha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha te ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ paˇ te awˬ kehˉ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Yawˇ ve nyi ma cawˬ caˇ teˇ maˬ te leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ maˬ te leh yawˇ hawˬ ve te kaꞈ cawˬ puiˉ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kanˉ te ve hpawˇ cawˬ ve mehˬ le. Kanˉ te hpawˇ bon k'oˆ, kaˍ paˍ kaˍ ceˇ caˬ shaˍ te leh, yonˍ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ ve, yonˍ ve k'o te leh a tuˬ te tawˆ la, yonˍ ve te shu a hku na piˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve kanˉ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve, shu a ga piˇ hpawˇ ve, shu a awˬ g'aˇ piˇ hpawˇ piˇ laꞈ shawnˍ teˇ tehꞈ k'o nawˬ hpawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ lehˬ cawˬ ve nawˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha haˉ hpehꞈ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'o yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, Awˬ ha hpawˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ laˇ, loˍ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hk'a dehꞈ nyi a nyi, Peˍtruˆ awˬ co e htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaꞈ yawˇ hui hpu taˇ yuˬ la k'ai leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkoˇ faˉ ve cawˬ. Peˍtruˆ a shu hpeuꞈ maw leh Awˬ ha hpawˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve, henˇ ve cawˇ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ pa taw, yawˇ htaꞈ lehˬ hpeuꞈ maw piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha cuˇ leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ gaˬ k'oˆ ve, yawˇ maˇ na kaꞈ yawˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ cawˬ Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh kanˉ te chehˇ pa taw, hpeuꞈ maw ve hk'aw lo yawˇ shiˍ ve k'oˆ ve. Hk'e pa chi a caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yaꞈ sheh ngaˬ hpawˇ lehˬ, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ, hk'aˬ htaˇ na chehˇ, bon lawˬ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ chi peˬ pa maˇ g'a. Chi hk'e te htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve, Awˬ ha hpawˇ ve chi a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a gu laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˬ. Lehˬ ngaˬ hui a gu laˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ chehˇ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Lehˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha te ve kanˉ chi awˬ lawn k'o, naꞈ leuˉ leh daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve, naꞈ leuˉ leh, lehˬ Awˬ ha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh lehˬ ngaˬ hui leuˉ leh dawˬ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, naꞈ leuˉ leh daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve, awˬ lawn k'o nawˬ co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ k'oˆ le k'o, awˬ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw taꞈ yehˬ te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ k'o, taꞈ yehˬ oˇ ve, nawˬ taꞈ yehˬ yuˬ taꞈ g'a te laˇ ve nawˬ naˆ ehˉ ca te ve bawˆ leh maˇ ca g'a ceˇ. Lehˬ, bon hkawˇ shiˉ k'o nawˬ ka chehˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o shu a venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a cawˬ chehˇ shuˍ maˇ heˆ leh, lehˬ laiˉ pawˆ laiˉ k'o nawˬ hpu shehˍ shiˉ la ve cawˬ chehˇ shuˍ a. Teˇ teˇ haꞈ daꞈ maˇ g'a ve nyi hk'awꞈ mehˆ naˆ daꞈ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ shuˍ a. Lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ yehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˉ k'awꞈ shehˉ pa shehˉ k'awꞈ hk'a gaˬ bon hkawˇ ka chehˇ kaꞈ kuˬ gaˇ maˇ g'a cawˬ chehˇ sheˍ. Yawˇ k'o g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ cawˬ chehˇ sheˍ. Hpu shehˍ shiˉ la cawˬ chehˇ sheˍ. Kawˆ ve cawˬ chehˇ sheˍ. Lehˬ, haꞈ haˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw chi hk'e ve maˇ mawˬ g'a ve Awˬ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ chi yawˇ piˇ ve k'o, Awˬ ha hpu daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve. Lehˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, suhˉ htaˇ, lehˬ awˬ hk'aw kaˇ leh awˬ hk'aw ma a hkaˍ awˬ e teˇ g'aˇ naˉ neˬ yaˇ cawˬ k'awꞈ hk'e ceˇ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ hk'e awˬ nuˇ hteˇ k'oˆ ve, lehˬ zuhꞈ maˇ g'a. Awˬ pa k'o na awˬ jaˇ chi baiˬ k'oˆ naˉ a, laiˉ ha pa gaˬ ve awˬ yaˇ kaꞈ cawˇ nehˆ hpehꞈ ve, bon lawˬ la ve, a htoꞈ ma hpehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu kanˉ te htaˇ hpu k'awꞈ k'awꞈ te leh, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shaˉ hk'e ve a htoꞈ ma ca cawˬ law ceˇ. Oˇ ve a yuˬ baˬ leh bon lawˬ piˇ leh tawˆ chehˇ tuˬ k'awꞈ nawˉ, zuhꞈ a zuhꞈ mehˬ jaˇ ve a nyi hk'a gaˬ. Chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ loˍ laˇ yaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, oˇ ve a nawˬ maˇ g'a leh nawˬ oˇ hk'e ve taˇ dawˇ naˉ dawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'o teˇ ceuˬ g'a ve k'o, nawˬ laꞈ shawnˍ a htoꞈ ma g'a le yaꞈ nyi. Oˇ ve hk'a suhˍ, oˇ ve g'a leh oˇ ve uiˍ jaˇ maˇ heˆ k'o naˉ, nawˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ k'o nawˬ piˇ a shu a ga piˇ puiˉ ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ k'o naˉ, chi a maˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ puiˉ k'o te leh shu pehˬ pa la hk'a shuˍ, Awˬ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh kaꞈ chi hk'e te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ loˍ laˇ yaꞈ nyi. Loˍ ve mehˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui bon yaˇ te leh bon yehˬ taˆ chehˇ leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le kaꞈ bon ve hpehˇ ve g'a k'oˆ gaˇ maˇ heˆ mehˬ. Bon hkawˇ kaˇ chehˇ kaꞈ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taꞈ yehˬ hk'a shuˍ te a ve, neˇ haiˬ ve taꞈ yehˬ hk'a shuˍ te a ve, lehˬ taꞈ yehˬ k'oˆ cawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˆ ca pawˆ leh g'a maˇ heˆ. Naˆ lonˉ shiˍ teh keu ve le, a miˬ shiˍ te leh vaˇ keu htaˇ, taꞈ yehˬ oˇ ve k'oˆ baˬ ve mehˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ kaꞈ chi hk'e yoˬ ve naˉ, yawˇ kanˉ te htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpeh suh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, ponˬ ve hpehˇ ve a g'a leh a shaꞈ teꞈ la ve le. Chi pa taw Awˬ ha hpu ve kanˉ teˇ hkeh teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo bon lehˬ bon yaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yeˬ caˇ hpawˇ teˇ hpaˍ caˇ chehˇ kaꞈ chaw yaˇ chi awˬ pon maˇ g'a shiˍ shaˍ maˇ daꞈ kaꞈ, lehˬ chi teˇ hpaˍ bon laiˉ pawˆ ngaˬ hui hkawˇ maˇ kaˇ laˇ kaˇ chehˇ ve lehˬ, ca ma laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui daꞈ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ hpiˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ chi te laˇ htaˇ, ponˬ ve hpehˇ kaꞈ g'a kaꞈ cawˬ ve lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi a pa taw yaꞈ nyi daꞈ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o lehˬ, Caˬ Pawˇluꞈ laiˉ chi tawˍ ve k'o yawˇ saˍ laꞈ lonˉ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha pa piˇ gaˇ k'o, teˇ naˍ liꞈ kaꞈ cawˬ lehˬ, Daˍmaˍsehˇ k'ai yaꞈ k'aw lo, teˇ pawˆ teˇ awˬ g'euˆ hti la Caˬ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo peˬ pa cawˬ teˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ, nawˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hk'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw leh kanˉ te laˇ ve chi teˇ maˬ chi kaꞈ loˍ ve mehˍ. Lehˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o lo chi teˇ maˬ chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh awˬ hk'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw leh kanˉ te chi teˇ maˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpiˇ ehˍ hpawehˇ ve nyi ma hk'aw lo hpeh tsa ve teˇ hpaˍ ponˬ maˇ g'a. Chi a pa taw awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a le. Chi a pa taw chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve htaꞈ ma le, awˬ shiˍ, hpaˇ teˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ shiˍ ceh k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui suhˉ cehˬ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ laiˉ shiˍ nawꞈ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ te tawˆ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Chi a pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ kaꞈ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi lehˬ, nawˬ a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ k'o a shaꞈ teꞈ la tuˬ loˍ ve. Teˇ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ nuˇ tehꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ tuˬ paw laˇ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ yoˬ k'o naˉ, chi a pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a htaˇ, a htoꞈ ma cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ keu laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chi te maˇ g'a le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo te laˇ maˇ g'a. Chi ngaˬ hui te yuˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ tehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve daꞈ jaˇ ve daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ, yawˇ ve คุณภาพ, คุณภาพ hpehꞈ ve. Chi a pa taw cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ shiˍ tiˉ nyi le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ leh nawꞈ tcuh gaˇ tuˬ la le. Teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ sha ve, chi awˬ hk'aw hpawˇ ve caˉ daꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ leh, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ g'a tuˬ ma le. Yeunˇ hkanˍ ve, ha k'aˉ ve, daꞈ ve te ve, chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ lehˬ, chaw maˇ chaweh leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ shehˆ ceuˬ tuˬ ma le. Ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha mehˆ suhˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve, taˍ nehˬ ve, leh a shu awˬ to G'uiˬsha ve laꞈ uˉ peunˍ leh g'aˇ ve, a shu awˬ to g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ g'aˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ lonˉ lawˬ, Liꞈ hpu teˇ tawn Roˉmaꞈ hiˉ chi awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'oˆ laˇ G'uiˬsha. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ maˇ heˆ. Yawˇ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve ha lehˬ ve k'oˆ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, dawˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o a shaꞈ ngaˬ hui teꞈ htaˇ, chi teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ hk'e yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la le. Chi hk'e chehˇ ve ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ tuˬ yehˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ kaꞈ htaˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hkawehˇ daꞈ ve, nyi mawˬ daꞈ ve, leh a shu awˬ hk'aw ceh dawˇ nyi ve, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma naˬ daꞈ ve, chi hk'e ve awˬ ti hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ leh shu hk'aˬ ma ngaˬ hui a hk'aw laˇ htaiˇ la k'o a hteˇ ve cawˇ awˬ hk'aw lo le nyi mawˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ hk'aw lo dawꞈ piˇ g'a ve. Chi pa taw awˬ shiˍ dawꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ, nawˬ dawˇ a hk'e maˇ heˆ ve awˬ ti lo dawꞈ g'a ve chi k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo le. Nyi maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve g'a hpuˇ htaˇ, yawˇ hk'e yawˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awˇ na e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ hkiˉ ve chi beuꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ jaˇ le sheˍ laˇ. G'a k'o depression k'oˆ ve, nyiˉ tiꞈ dawˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ve, uˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo nyiˉ tiꞈ ve laiˉ ceuˬ ve pehˬ jaˇ. Chi awˬ lawn hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw k'oˆ pehˬ kaꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ g'a k'o, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awˆ ce leh yehˬ lo k'awˆ ce yawˇ hk'aˇ hkanˍ suh kaꞈ cawˬ ve awˬ lawn k'o, depression laˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ hkiˉ jaˇ awˬ teˇ hpaˍ nyiˉ tiꞈ ve le. Neˇ Saˍtanˍ chi awˬ chi teˇ hpaˍ te ve le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ chi ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ha lehˬ g'a ve k'o, dawˇ sha ve kaꞈ chi hk'e yoˬ naˉ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ le, yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh, ngaˬ hui nyi ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'a chehˇ htaˇ, ngaˬ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh dawˇ sha chehˇ ve g'a hpuˇ daꞈ htaˇ naˉ, leh yeunˇ hkanˍ ve hk'e hk'e yoˬ naˉ, nyi ma vaiˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh a shu awˬ to maˇ yuˬ piˇ g'aˇ leh, le nyi ma vaiˇ leh nyi ma ngeh ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ maˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ yawˇ yeunˇ hkanˍ teˇ hpaˍ chi dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ hpehꞈ la ve. Ha k'aˉ puiˉ ve le, ngaˬ hui nuˇ nehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo ha k'aˉ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aw lo cawˬ la ve, leh daꞈ ve te ve maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ, leh maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui daꞈ hkui jaˇ hkui daꞈ ve teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, leh ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ G'uiˬsha maˇ yeˬ g'a ve le, chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ g'a ve teˇ hpaˍ, leh nuˇ nehˬ ve nyi ma uiˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui nuˇ nehˬ g'a ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ g'a ve, a shu awˬ to maˇ yuˬ g'a ve, a shu awˬ to awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ ca leh a shaꞈ teꞈ awˬ kaˍ lo, a shu awˬ to g'aˇ leh, leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ.